Inkampani i-Qoboqobo essential oil ayivelisi nje kuphela i-rosemary apha kuphela, kodwa nangaphaya kwemida yeli iyasiwa. Le mveliso isetyenziswa ukugcina ukutya kungangundi kwaye isetyenziswa ekuphekeni. Impumelelo yayo ngahle ivelisa amathuba emisebenzi kuluntu lwakuQoboqobo. Kodwa ke imingeni ejamelene nale nkampani ingakunqanda oku. Uhamba kombane khona ku-affecta i-production yethu eyenza ukuthi singakwazi ukukhupha i-output ebesizawuba nayo, asikwazi ukufikelela kuyo ngoba singenawo umbane. Ukufikelela kumhlaba owaneleyo yenye yemingeni ejongene nale nkampani. Iitrakta asinazo siyaziqesha. Asinazo siyaziqesha izixhobo asinazo ezizethu. And ke ngoku lena isizini yoba wonke umuntu uyalima, wonke umuntu uyavuna, uyaqonda. Ithi loo nto ke ngoku sijongene noxinizelelo lobana izixhobo zovuna zinqongophele. Bangaphaya kwama-80 abantu abaxelenga kweli shishini, nalapho bonke bephuma kuQoboqobo. Sinomama abasebenzelayo apha uyabona apha emva kwethu abondla amakwabo, sinabafana abatsha abasibaqeshileyo apha abondla amakwabo, which is siyazama ukugxotha ilanto kade eziko. Le nkampani ithi umdla woshishino kwimveliso zayo kumazwe afana neIndia ukhula. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kuQoboqobo kwiphondo leMpuma Koloni.